Hakimi Karbi Anglong District Judiciary Court along ta Bharat Swadhin Kelongarni Katalon. Karbi Anglong kang kirang bong 71 ang ding India Independent Day Katalon ing Samjin pen Kichun. Tawar ke no ajok track humni kaching tan. Kardom nili Karbi aberta thamang thare chisong teron nambir tang tonpen RJ tham. Karbi Anglong District Judiciary Court alongta det pialama ingthordun pen Bharat Swadhin Kelong Arni Katalon dun. Det pi Swadhin Kelong ningkan trok sikepapi non hejong dipu farmer hostel along kipang chingmi Karbi Anglong District Judiciary Court alongta det pialama ingthordun pen Bharat Swadhin Kelong Arni Talon dun. District Court kang sayabang po arideng pensi det pialama ingthorpon lo. Aningkan wang asonda taxi pining lethota 71 ang ding Bharat Kejok Arni mate India Independence Day Karbi Anglong along kang kirang bong pen sidame ing Samjin pen Katalon pon. Ada por pioneer kebrach tima por pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Japon si Difu Gandhi Park along Mahatma Gandhi Akumlin along Mir Alek pen Archopon. Bangso pi sahit tarpan sidame padupon det pen Difu Gov Boys Higher Secondary School Patio Club along Independence Day Katalon pon along An Palidamsi. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang arideng pen det pi alama ing Turpon. Labangso along Dipurang Sopi along Kedo Ana School March Past Kachipati along Best Platoon Commander Kecheng Si Mate First Kendriya Vidyalaya School pen Longmiji Bay. Second anong A Chandra Singh Teron High School pen Abdul Alam. Third anong A North Point English High School pen Deepak Vishwas. Best NCC contingents anong A along first anong A Kelong Difu Gov College. Second anong A Kelong DAV Higher Secondary School. Third anong A Kelong Don Bosco Higher Secondary School lapen best school contingents. First anong A Kelong Christian English High School. Second anong A Kelong JNV Difu lapen third anong A Don Bosco Higher Secondary School atumsi nong A Chapalong dun. Anparta Chief Minister Best Community Action Award for Development 2017 Sangpi Ruby Pangcho Piapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Pachirpon. Lapen Anparta Best Sport Person Kishore Hazarika Pan Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Singh Bay arideng pen Pi Pachirpon. Halapu Karbi Bodo Rengma Mar Tiwa Atum pen Danglok Prekja Makai to Mechang Traditional Dance Chipaklang Dun Rinti. PWD Sarihajan Division ang kang hanjang lang sopen lakijan adak tuwar kahinu ajok track home ni tuwar along kachingtang. Pai ni pai krepo arni adabapor malom nagong lapen Dimapur anat kedambom LP track ihum lakijan adung dimro lang so along tuwar pi along amat chingtang hetlo. Api kewang puthot ihum LP track abangta arabana tupen kedam apan kepor iahot lata chingtang dun loklo. Laso ajok non tuwar pi elong wedadim track humni chingtang pring lo. Jongdam sinang. Lasi tuwar kasilam Japan 2015 to 16 scheme tangka lak plikep an panong si inut suman day apan peklo. Suman day abang asay ka chiklem kredeta jok si pini arni lason manlo. Lasi suman day apan saipen amen pan petsi inut kapray apan pekponra laso tuwar kasilam pamija apan Radatum Chuningri. Ate Bokojan Subdivision ang kang Radatum ke Dipu Nagaung Lapen Guwahati anta laso tuwarsi kacheleng rinti. Anparda Karbi Anglong a hempi Dipu abangke kay ke a junior lo amat si kacheleng nangapot si pariborton a sorkar atumpen kasalam dapsi kimeji puta Radatumpen ningjepon rinti. Non malam so por apan diyan aparman birta mo yung ton panik senen. Atul Kimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flask, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products.
and grocery items. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kidam ta du uta haipo. Nonjong itung geham bich kimchi phansi ji tham bom lo. Nongi pray to duk lo. Nilita hem gimi kim bom lo. Sita lahe alamen asapta nili matha thei. Athema nili hemalon extra kipi dundo. Athe nili hem gi kimalonge tata discount SD bar pensi kimpon lo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atum pensi Mesena factory along Selam pon lo. Lasi Tata Tiscon SD Bar ke kaita extra safe lo. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কাঞ্জ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH39, Chandrapur, Bogajan 782480, Karbi Anglong, Assam. Dashwini classes Nogao. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. Dihinamo pipothot birta lawang thula. Pai pai ni pai krepo arni dipu gab boys higher secondary school patua klamalong ingdeng trok sikebrai si India Independence Day Catalan ponohut Karbeng Autonomous Council a CM tuliram rong hang ahin pen article 244A aputhak klardak pen kaningche pon aputhak kanchastikoma song pen kachoro lam the kapajir pon. Karbi Anglong lapendi mahasaw aradatum ajak ding klui pen hempre ka pharman nangka chesong mate kar ia puthak Indian Constitution along ke tokdak article 244A autonomous state prapchin pen longwek nang popu Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang pen ingdeng troxi kebraisi India Independence Day Catalan pon along klardak pen ongdung kachetong dun aradat hengno waidak pen lam the ke jai pon aputhak kachoro alam the pajir pon Bangso along Radha Pansta Mecherap Chetudun Rahempre ka Farman Kachasong along Kam along Iklaiwe Dudun Lonang Lapen Prabjin pen article 244A1 Lonang Pukaning Cheputa Kanjas Dikom Asong Atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangapan Kacharo Alam The Pachir Pon Pusi Kanjas Dikom Mai Puaji Timung pen Birta Pachini Pon Borko Dimokani Ongan Preto Amar Pahaja Amar राज्य बोर्ड में पूरे वाटर संविधान 244A ये तो मुझे भी लोग आगे हम लगी बनाया है तो हे लगी कोटी के लोग कर रहे हैं हे कोटी के लोग कर रहे हैं हम कर रहे हैं
যুক্ত বিকাশ সম্ভব হব অসম ভিতৰতে কাৰ্বি আংলং জিলা গৌৰৱ আমাৰ দিনৰ জনসংখ্যা প্ৰায় 10 লাখতকৈ অধিক গতিকে সন্মানীয় ভাই কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আমি বাৰে বাৰে অনুমোদন দিছোঁ যে আমি বহুদিনৰ পৰা দাবী কৰি আছোঁ এই অট'নমাছ স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য আমি এই স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য চাবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আহি আছোঁ আৰু চেষ্টা কৰি থাকিম আৰু আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু সহায় সুবিধা কৰিব লাগিব সন্মানীয় ভাইসকল আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম কৰিব লাগিব আপোনালোকে সহায় সুবিধা কৰিব লাগিব Aningkan wang asodatak pining lethota 71 ang deng India Independence Day Catalondun mesen pensi pachon pono pusi kat news channel perangke bokajan pen birtanang pali pai pai ni pai krepo arni ada por pai sir kebapor bokajan pen CCI pathua klamlong SDO civil dilip terang ECS karli tang atuma phan chikimo pen mir hehui batpon bangso phi aklamlong sunamsi mars pass kidam je tuma phan langdam lo api tu det pia lama India Independence Day amen pen lama ingturlo la sopi government atum pen India mate Assam long realong ko PPC siding loma la pen non ko PC kachi sigma alam hehui rat ang no lam the giant pot এই দিনটো 1947 চনত ব্ৰিটিছ শাসনৰ পৰা ভাৰতৰ জনগণে স্বাধীনতা লাভ কৰিছিল তাৰে পৰি আজি আমি গৌৰৱেৰে স্বাধীন ভাৰতৰ নাগৰিক হিচাপে পৰিচয় দিব পাৰিম আমাৰ ভাৰতবৰ্ষখন এতিয়া পৃথিৱীৰ ভিতৰত এখন বৃহত্তৰ ৰাজ্য La Sophijong Police CRPF College Lapen School also Marathon Pen Kelang Mesen Pen Mars Pass Kedam Paklang Ponlo Pangrum Pet Hum Crepe School Lapen College Atum Chitong Dunsi RD Pidun La Sophi Osomara Tumapan Ason Kepatu Kijoya Saita Padopon Amparta Kithe Gedingatum Bogojan CHC along Damsi Keso Tumapan Tesereta Rondam Pen Mesening Samjin Pen Pachun Pon Pinia Birta Bangkela Pansikang Ton Poniklo, Like Bomta Cut News Channel, Domit Hakme, Kurang 2.